Right, 0-0. Eso para. Naprendian, naprosigan. 0-0. Ano ba yun? Ay, doppio? Mas kapit. Beso sa tap? Zero, 0-2. 0-0. Ah! Right, that was Uno, uno, dos. En empezado con dos y uno, uno.
Vai, pedalo porque queremos un día de Robin. Oh, okay, go. Pardon? Oh, okay, go. Go. Riverosa. Mientras dos.